Около 150 маршруток пригнали сегодня к зданию Киевской областной администрации. Так митинговали автоперевозчики. Они пытаются добиться компенсации за перевозку льготников. Кроме того, требуют от властей очистить рынок от нелегальных перевозчиков и распределять маршруты исключительно на конкурсной основе. Митингующие пригрозили поджечь один из автобусов, если их требования не выполнят, однако до крайностей не дошло. Чиновники в итоге пообещали, что до конца этого года в Киевской области внедрят новую систему, которая позволит эффективнее возвращать деньги транспортникам. Мы 2 года обслуживаем льготную категорию пассажиров, не получая компенсации, ну, вообще ноль. Вот. Нас сталкивают лбами с пассажирами постоянно. Вот. Мы на самом деле выполняем все обязательства государства за свой личный счет. Сьогодні не існує системи достовірного встановлення кількості пасажирів, пільговиків. Ми будемо відшкодовувати тільки в тому випадку, коли ми будемо чітко розуміти, що відшкодування відбувається за фактичне перевезення конкретних осіб. Для цього Київська обласна державна адміністрація передає на затвердження обласній раді цільову програму єдиної соціальної картки мешканця Київщини.